Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi nelihin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Thari Jit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karlitang Hukri Tissopi aphan apran karmudet alam aki aputhak pen bangkethom atum aphan raikom saikhi atum pen kangnang ponlong. United Khasi People Organization mahang kethek ingdeng kethom kechok mesen pen talon pachun pon. Lang kejang pen apran kedamjui abangphu Karlitang Rosonbo Cemetery kechitang abang apum kelong pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Diphu Police Station keparlo pon Diphu pen Lumding Road kedam atovar kilometer 3 along Arlong Langso Budhu Taro arong amekar Sing Tisso lapen ke Karlitang Kari Rongpharpi atum asopi Karlitang Hukri Tissopi aphan kedamtang Vosik niphai 11 ajo porphai 1 ra minit 30 apor malom pen pangthek thekthe banghini atum pen hem arlo longle tukdam plinsi Karlitang Hukri Tissopi aphan hili pen apran armut tekangdetlo. Laso aputhak Diphu Police Station along kedo raikom saikhi atum pen cheparideng ponsi kiri tarli pasai deng ponlo. Lapen kedamtang Vosik niphai 14 arni labangso alam kelong kacherapdun Mukrang Terang lapen Rangsina Rongpi atum aphan semi Diphu raikom saikhi atum pen nep ingnang ponsi Diphu Police Station along an vandetsi karju pater tok asai semi deng ponlo. Banghini atum aphan karju pater tok asai deng ponsi labangso alam kelong kacherapdun inut abangphu Probin Rongpi aphan semi raikom saikhi atum pen nep ingnang ponlonglo. Karlitang Hukri Tissopi aphan apran karmut idet hili kenam pen chenglok laso alam kelong asai kedeng anji aphan semi Rangsina Terang pen tangka pidunlo. Karlitang Hukri Tissopi aphan apran karmut idet arisim mate apistol semi Mukrang Terang ahem abiri arlo along pensi raikom saikhi atum pen cheparideng ponlonglo. Karlitang Hukri Tissopi aphan apran karmutji pu hili ke-ap jai 2 ahut ke roredetlo. Bonta aphi jai ke-ap mate jai 3 kechok ahut an abangke labangso hili amu Karlitang Hukri Tissopi aphan kedokok ajoksi Karlitang Hukri Tissopi semi apran dam nangjuilo. Karlitang Hukri Tissopi aphan apran karmutdet alam kelong abangke non amat ke la bangkethom atum aphansi nep ingnang ponlong chotlang. Bonsitame Karlitang Hukri Tissopi aphan apran karmutdet alam kelong bang ko-an kecherap kedone non la bangkethom aphan karju pater tok asai ahut pensi angthek theklong ponpo pusi Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen pherangke athengno ningje pon. Diphu থানাৰ অন্তৰ্গত তিনিকিলো অঞ্চলত হুকুৰি টিচপি নামৰ এগৰাকী যুৱতীক প্ৰায় ৰাতি 1 বাজি 7 মিনিটত কোনোবা দুৰ্বৃত্তই গুলী কৰি তেখেতক প্ৰাণহানি কৰে। আৰু তাৰ পিছে পিছে মই আৰু আমাৰ additional SP crime আৰু আমাৰ গোটেই দিছপুৰ থানাৰ যি টীম আছে, ডিফু থানাৰ যি টীম আছে, আমি উপস্থিত হওঁ প্ৰায় 2:30মান বজাত। আৰু তাৰপিছত আমি তদন্ত আৰম্ভ কৰোঁ। আমি আমাৰ টেকনিকেল ছাপোৰ্ট আৰু আমাৰ তদন্তৰ কালত আমি প্ৰথমতে দুজন যুৱকক আমি কৰায়ত্ব কৰোঁ। তেওঁলোক হ'ল মুকৰাং তেৰাং আৰু ৰাংচিনাথ ৰংপি। তেখেত দুজনক আমি প্ৰথমতে কৰায়ত্ব কৰাৰ পিছত, তেওঁলোকক আমি সোধ পোছ কৰাৰ পিছত আৰু এজন ব্যক্তিক আমি যোৱা নিশা আমি কৰায়ত্ব কৰোঁ, তেখেতৰ নাম প্ৰবীণ ৰংপি। আৰু এই তিনিওজনকে আমি কৰায়ত্ব কৰাৰ পিছত, আমি যোৱাকালি সোধ পোছ কৰাৰ পিছত বিতং তথ্যটো আমি গম পাওঁ। মুকৰাং নামৰ ব্যক্তিজনে যিটো পিষ্টলেৰে গুলী মাৰিছিল, সেই পিষ্টলটো নি পেলাই এখন বাৰীত লুকুৱাই থৈছিলে। যোৱাকালি এই পিষ্টলটো উদ্ধাৰ কৰা হ'ল আৰু গোটেই যি যি তাতে জড়িত হৈ আছে গোটেই ঘটনাটোৰ লগত, এই সকলোকে আমি ইতিমধ্যে আইডেণ্টিফাই কৰিছোঁ আৰু আমি এই তিনিজন যুৱকক ইতিমধ্যে আমি কৰায়ত্ব কৰিছোঁ আমি। আৰু পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত এই ইয়াৰ যিটো কাৰণ, কি কাৰণে হত্যা কৰিলে, সেয়াও আমি কিছু প্ৰাৰম্ভিক আমাৰ তদন্তত আমি গম পাইছোঁ। যুৱতীগৰাকীৰ মুকৰাং বোলা ব্যক্তিজনৰ দেউতাকৰ লগত এক ধৰণৰ সম্পৰ্ক আছিল বুলি এটা তথ্য আমাৰ ওচৰলৈ আহিছে। আৰু সেই তথ্য, সেই সম্পৰ্ক হোৱাৰ কাৰণে কিছু অশান্তি হোৱাৰ ফলস্বৰূপে এই ঘটনাটো ঘটিছে বুলি আমি পিছত আমি জানিব পাৰিছোঁ আৰু আমি অনাগত সময়ত তদন্তত বাকী কথা আমি জানিব পাৰিম। কিবা উদ্ধাৰ কৰিছে নেকি? এই সংক্ৰান্তত আমি ইতিমধ্যে যি হাথিয়াৰ ব্যৱহাৰ হৈছিলে, যিটো পিষ্টল ব্যৱহাৰ হৈছিলে, সেই পিষ্টলটো উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ আৰু দুই জাই মিছফায়াৰ্ড গুলিও আমি লগতে উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ, যিটো কথা ইতিমধ্যে আমাক এজন একিউজডে আগতে কৈছে যে দুটা ৰাউণ্ড মিছ হৈছিলে। সেই দুটা ৰাউণ্ডো আমি উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ আৰু ঘটনাস্থলীৰ পৰা আমি যিটো ৰাউণ্ড ফায়াৰ হৈছিলে, সেই ৰাউণ্ডৰ এম্পটি কেছো আমি ইতিমধ্যে উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। মানে সম্পূৰ্ণ পাৰিবাৰিক সংঘাতৰ সংক্ৰান্তত এই হত্যাকাণ্ডটো হৈছিলে। হয়। ইয়াত কি আৰু মানে এটা বৃহৎ গেং টাইপ জড়িত হৈ আছে নেকি? আমি এতিয়ালৈকে কেইবাজনো মানুহৰ নামো পাইছোঁ এই গোটেই কনস্পিৰেচিটোত। আমি সকলো তথ্য এতিয়া জনাব বিচৰা নাইকিয়া, কাৰণ কিছু লোক ধৰিবলৈ বাকী আছে আৰু হয়তো নতুন কিবা এংগলো আহিব পাৰে। গতিকে আমি পাঁচ ছজন মানুহক ইতিমধ্যে আইডেণ্টিফাই কৰিছোঁ আৰু বাকী তদন্তৰ কালত কিবা নতুন থাকিলে আপডেট আপোনালোকক দিম আমি। তেওঁলোকে হাথিয়াৰটো ক'ৰ পৰা যোগাৰ কৰিছে বুলি গম পাইছে? আমি গম পোৱা মতে হাথিয়াৰটো তেওঁলোকে ডিমাপুৰৰ পৰা আনিছে বুলি গম পাইছোঁ। ছাৰ, মুক্ৰাঙৰ পিতৃৰ সৈতে যিহেতু সম্পৰ্ক আছিল বুলি কৈছে আপুনি, গতিকে এই গোটেই ঘটনাত মুক্ৰাং তেৰাং জড়িত থাকিব পাৰে। মুক্ৰাং জড়িত আছে, হয়। মুক্ৰাং জড়িত আছে। মুক্ৰাঙে ফাইনেন্স কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ। মুক্ৰাঙে পিষ্টলটো কিনিবৰ কাৰণে পইচাৰ যোগানো মুক্ৰাঙে ধৰিছে বুলি আমি জানিব পাৰিছোঁ। Sir, super killer তেনেকুৱা বুলি ক'ব পাৰি নেকি? চুপাৰী কিলাৰ বুলি একজেক্টলি ক'ব নোৱাৰি। তেওঁলোকে একেলগে গোট খাই পেলাই এই গোটেই এটা কনস্পিৰেচি কৰি পেলাই কৰিছে। এইটো তদন্তৰ পিছত পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত ওলাব। ধনৰ তেওঁলোকক প্ৰলোভন দিয়াটো আমি এতিয়ালৈকে জানিব পাৰিছোঁ। মানে তেওঁৰ সতীৰ্থ। হয়, হয়। আৰু এতিয়ালৈকে যি খৰচ হৈছে, সেই খৰচো সকলোবিলাক মুক্ৰাঙেই কৰিছে বুলি আমি আমাৰ তদন্তত আমি পাইছোঁ। ছাৰ, ঘটনাটো সংঘটিত কোনে কৰিলে? আপোনাৰ মূল আচামীজন কোন? এইটো তদন্তৰ খাতিৰত এতিয়া আমি এই কথাটো ব্যক্ত কৰিবলৈ অলপ অসুবিধা হ'ব। তাৰমানে sir, master mind মুক্ৰাঙেই নহয় এই ঘটনাটো? এই গোটেই তদন্তটো চলি আছে। এতিয়া আমি কোনে কৰিলে সেইটো আমি ইতিমধ্যে গম পালোঁ আৰু কেনেকে কৰিলে আমি ইতিমধ্যে গম পালোঁ আৰু কাৰ প্ৰৰোচনাত কৰিলে এইটো আমি গম পালোঁ আৰু পৰৱৰ্তী পৰ্যায়ত আৰু ফাৰ্ডাৰ ডিটেইলছ আমি ইনভেষ্টিগেশ্যনটো কৰাৰ পিছতহে আমি গম পাম। ছাৰ, বৰ্তমান কিমানজন আটক কৰিছে? বৰ্তমান আমি তিনিজন আটক কৰিছোঁ আৰু যিজন মুক্ৰাঙৰ পিতৃক আমি তেখেতক সোধ পোছ কৰি আছোঁ বৰ্তমান। ছাৰ, মুক্ৰাং তেৰাং, ৰাংচেনা ৰংপি আৰু এজন প্ৰবীণ ৰংপি। প্ৰবীণ। হয়। ছাৰ, প্ৰবীণ ৰংপি কোনোবা কেডাৰৰ বা কিবা সদস্য, প্ৰাক্তন সদস্য? আমি এতিয়ালৈকে জানিব পৰা প্ৰাথমিক তথ্য মতে তেওঁ KPLT কোনোবা এটা গ্ৰুপত তেওঁ সদস্য আছিল বুলি, প্ৰাথমিক সদস্য আছিল বুলি গম পাইছোঁ। এইটো ভেৰিফিকেশ্যন আমি কৰি আছোঁ এতিয়া। ছাৰ, একেদিনা আৰু এটা কথা ওলাইছে ডিফু বজাৰত যে ছেম ডে এজন MACৰ ঘৰৰ সন্মুখত তিনি জাঁই গুলী ফুটোৱা হৈছিলে। এইটো মানে ডিফুৰ। এইটো আপোনালোকৰ কিবা তথ্য আছে নেকি? তেনেকুৱা তথ্য আমি পোৱা নাই এতিয়ালৈকে, তেনেকুৱা ধৰণৰ কোনো ৰিপৰ্টিং বা পুলিচৰতো আমাৰ কোনো জনোৱা নাই। আমি এইটো বাৰু আপুনি যেতিয়া কৈছে এইটো বস্তু আমি চাম। এই তথ্য আমি এতিয়ালৈকে পোৱা নাই। Karbi Anglong hini district angkangpi along kedo Khasi akhei atum an semi bang akhei atum ason rengdok rengnimi pen kedodun longverji lapen Khasi akhei atum anta kachingthur asai amo kelongdunverji aphan pusi United Khasi People Organizations thihek pen UKPO pu hamphang asong mahang pathek ponsi UKPO mahang athek arni nangtalon pon vangbom ason thakthak penang 2024 Vosik niphai 18 arni semi UKPO mahang athek ingdeng kethom kechok arni Nijang Karbi Anglong Amkachi along semi talon pon. Adap porphai 8 apor UKPO amaiphu P Ratani arideng pen UKPO lama ingthur pon. Lama ingthur pondet pen aphi UKPO amaiphu P Ratani pensi mei chari ponsi mei pangcheng ponlo. UKPO hamphang asong amahang epathak nangkok lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Khasi akhei atum aphan kanghon pen Diphu along pen semi Khasi Bhavan semi kimrang ponpo lapen Khasi akhei atum kachingrumji aphan semi Khasi Cultural Hall Amri lapen Chinthong along semi kimrang ponpo pu pen chenglok pen Karbi Anglong along kedo Khasi akhei atum pen semi rengdok rengmi pen kedodun longverji aphan jumesen jumesen alam semi than chimum pon. UKPO mahang athek ingdeng kethom ketalon pon along Amri, Chinthong, Socheng, Amreng, Dhansiri lapen ke Socheng Denta ahavar along pen semi Khasi akhei atum chetongdunsi Labangso katalon mesen pen pachun pon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. To, tangsi media korte tangsi dolo. Pini arni thomkep labangso Foundation Day arni katalon longpon. Jasemet Arnam aphan kiru pujo, lapen ke Bokhet Hiloling pen kevang atum, la homosti 70 pen kevang atum aphan tame rolo, vang un-an tame vanglo. Tame non itum ladak botor kahini pen ajok, hak atum vang, vang media ta. Tame non apor ladak nelitum monu karjap lagi. Non kedobom ladak Karbi Anglong kachari atum aphan tame choro lo. Athe itum Khasi akhei aphan tame nangkelang pen nangkelana ason itum thek ponlonglo, kedamtang ningkan kethom angbong. Athe nelitum aphan akaprek asai, avarsai tame itum aphan pilo. Chengsi Diphu along tame Khasi Bhavan kim nangji pu nelitum CEM sir aphan memorandum pi pen alangli ning samsi non prapjin pen nelitum aphan Khasi Bhavan ta kim pi pu. Lapen kesung thaksi Amser along itum Karbang Recho ahem tame foundation stone tame ingchu pon-etlo, lata prapjin pen kim ponpo. Lapen ke labangso Tho Lyngdoh aningkanvang Karbang atum, Khasi Karbang atum, Rong Aje, kethok kejir, Rong Aje tame, aningkan ther aphan tame keklem me, dam me, ye aphan pura. Alangli Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh ko tangka tame alangli lamchak chipisi klem ponpo pu alangli kechak lo, lata ning sampulo, lapen ke tovar dam pidam ko tame, alangli klem ponpo pusi alangli lamchak lo, nelitum choro lo, song ahin pen tame. Lapen ason thaksi Amri Chinthong along cultural hall aphan tame alangli chechak lo, lapen kim ponpo pusi itum tovar pelang lo. Lapen ke anpar tame itum Khasi arong along, non ladak Amri Chinthong det kali, Socheng Dhenta, Dhansiri, Amreng, Socheng, lahai kadokave pu Korkanthi pen chenglok. Halahai Khasi arong tame tovar, lapen community hall tame isi isi kipi aphan tame neli choningri kangtung. Athe itum Khasi akhei tame khei choklim, lam choklim, lapen lahai kadokave pindeng sumpot tame choklim apotsi, itum tame angkosi angthang income kachejor aphan tame bidi sore jakong nangpidunpo pusi itum non apor choningri lo. Diphu Panbari ariso Roson Basumatary arta ningkan 17 ajirpo atum pen kedamtang Vosik niphai 17 arni Langso Kangthu aroi along lang chinglu damlo. Bonsemi kopai kelangno ajok pensi karlitang Roson Basumatary abang lang kachinglu pen lang kejang ajok pensi apran dam nangjuilo. Kedamtang Vosik niphai 17 arni abangke an kiri sitame karlitang Roson Basumatary kethitang arpum sitame longponpedetlo. Lapen Vosik niphai 18 arni SPDF Hojai District atum pensi Langso Kangthu aroi along karlitang Roson Basumatary kethitang arpum kiri asai dengponthulo. Lapen adap porphai 10 ra minute 20 apor malomsi Roson Basumatary kethitang arpum sitame puthot longponthulo. উদ্ধাৰ কাৰ্য সফল হৈছে? হয়, হয়, উদ্ধাৰ কাৰ্য সফল হৈছে। আমি যোৱাকালি খবৰ পাইছিলোঁ, খবৰ মানে আমাৰ সন্ধিয়া হৈ গ'ল খবৰ পাওঁতে। তাৰপিছত আজি ৰাতিপুৱা আহিলোঁ, আহি আমি 10 মিনিটমান উদ্ধাৰ অভিযান চলোৱাৰ পাছত মৃতদেহটো উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। অহাত দেৰি হৈছে বুলি পেলাই পৰিয়ালৰ মানুহে কৈছে। নহয়, এতিয়া চাওক, এতিয়া আমি হোজাইৰ পৰা আহোঁ, এতিয়া খবৰ দিয়াৰ লগে লগে আমি হঠাৎ আহিব নোৱাৰিম নহয়, হোজাইৰ পৰা আহোঁতে সময় লাগে ন। হয়। আমি গাড়ীত আহোঁ, গাড়ী ঘোঁৰাৰ কথা আছে। কাৰ্বি আংলঙতো SDRF নতুনকৈ কিবা কৰিছে, কিন্তু হ'লেও ইকুইপমেণ্টছ দিয়া নাই নেকি? নাই, SDRF নতুনকৈ দিছে কাৰ্বি আংলঙত, কিন্তু ইকুইপমেণ্ট নাই আৰু plus D driver দিয়া নাই। ডি ড্ৰাইভাৰ। সেইকাৰণে আমি মানে হোজাইৰ পৰা আহিব লগা হ'ল। হোজাইৰ পৰা এতিয়া হোজাই আৰু ডিফু দুটা ষ্টেচন মিলি আমি কম্বাইন হৈ কিনে উদ্ধাৰ অভিযান চলাইছোঁ। তাৰমানে এতিয়া ডিফুত নাই ইকুইপমেণ্ট আছে, নাই ডিপ ড্ৰাইভাৰ আছে? অঁ, ডিপ ড্ৰাইভাৰ আৰু ইকুইপমেণ্ট নাই। হয়, ডিপ ড্ৰাইভাৰ আছে। এজন আছে। নাই, নাই। এজন আছে, ডিপ ড্ৰাইভাৰ এজন আছে, আৰু এজন আছে, আৰু এজন দিলে ভাল হয়। প্ৰয়োজন। হয়, হয়, হয়। ঠিক আছে, ধন্যবাদ। Thank you. Pini Karbi Longri Abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thakmi kardom.